Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungiqhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi uthole nezinye-ke iy'ndaba ezintsha-ke nje engizobe ngikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke ukuze ungaphuzi le y'ndaba ongakwenza-ke njengamanje ukuthi-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona namhlanje sithi laphana M_K sikhiphe-ke isimemezelo-ke laphana-ke uThoni Yengeni ucacisele abe-ANC ukuthi-ke umongameli we-MK uJacob Zuma uzozivikela mathupha kusona isigungu esiphezulu se-ANC njengoba sithi sifuna ukuqondisa uZuma izigwegwe. Lokhu kulandela ukuthi i-ANC ibiqoke lolu suku njengolokuqondisa uZuma izigwegwe, kodwa yathi izomqondisa isebenzisa ubuchwepheshe besimanje, kanti obemele uZuma kulo mhlangano obubanjwe ngobuchwepheshe besimanje uzothi cha, uZuma uzozivikela bukhoma kunina. Lo mhlangano-ke ube usuhlehlela umhlaka 23 July 2024. Laphana-ke kwaphuma-ke nestatement-ke laphana-ke yaciselwa-ke abantu-ke ngakho-ke okwenzekile-ke nangawo-ke lo mhlangano lo njengoba sibona i-statement-ke laphana-ke se-M_K. Mina ngizocela kuwe laphana singene ku-comment section-ke for ubhale-ke umbono wakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke uthi-ke wena-ke ucabanga kanjani-ke masicinza nebhathini nje subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba ezintsha-ke nje engizobe ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli.